Terus, kosong. Ini kali siapa? Ah, suka. Tahan, kiri. Jangan buat tu. CB. Di ma kampuang kan? Panti. Panti di ma? Di apo bundaran? Bundaran tu, Panti. Iyo, tu harimau yang duo tu. Sia namo kan? Sia namo kan? Tarmizi. Tarmizi? Iyo. Jaleh no. Jaleh. Kalau galawak, culiak. Ndak culiak, entes. Kembali lagi bersama kami, Rimbo Malampah. Ah, pulang basamo. Pulang basamo karano corona. Karena corona. Indak corona, corona. Ah, ya. Mati, Pak. Terus, kosong. Mulai, mau naik ekstrim, ekstrim ni. Mati, Pak. 21 kilo kumpulan di situ. Pas kiri patu. Pas kiri. Hai. Mangecek lah saketek. Ni. Terus. Jalan di nan ekstrim-ekstrim tu nah. Song. Terus. Tak cari dah. Terus, tolong. Terus. Mas, bentar ya, Mas. Kecil-kecilnya. ALS 117 Batang Sinuruik. Baik dia lampu. Ladies Pasaman. Dik, dik, dik. Ah, suka. Majulah kan. Abang tu. Ado kawan balakang ni, ado balakang nak. Ado lah. Kenal banyak kumpul-kumpul lah. Jalan lah tengok. Ah, suka. Tahan lah yang kiri, kawan. Utang kredit nak bayar. Ayo. Awak ndak ado kredit apo doh. Oh, tu bukan tagak tu ni. Awak di Sirana jo di ikut, ayo. Ya. Dijemput dah ya, dijemput. Ah, mamak aja pergi ke Semarang ya. Kecil lah, kecil lah, jangan. Padahal sampai di simpang, di simpang ke pulang, lah jauah dia. Mudik gue ada, mudik dah. Suk. Asik. Siko lah, kok kabun dak mambayia siko kan? Iyo. Kabun siko. Iyo. Murah harga tanah siko. Terus. Yang kalau bini siko, iyo, Bang. Kalau dak bini siko, dak karape. Kacang satu ni, Bang. Terus. Alah, dah baliak. Yo, Dakan. Mat. Assalamualaikum. Horas, Pak, ayo. Awak urang siko. Horas, horas. Kiranya kue urang Padang. Iya. Baru, rai. Awak urang siko, rai, rai. Horas, horas. Awak yang lapar, tok. Awak urang siko. Horas, horas. Tahu apa enggak dia arti horas itu? Anjing dia. Iya. Dia urang Garam Merah, ya, Sebatang dia. Waduh. Kalau manyeso. Ondeh lah, ondeh lah, longsor bapak. Pas, Pak. Ka manyeso jan dia. Sansaro, awak, sansaro. Oh, mangan, Bapak, coba, ayo. Entahlah. Kuat. Gua gitu, ya, suka. Mati, mah. Ada kuat, ada kuat, ada kuat. Sung. Tu lamo putuih sakali dari rumah, sinan siko, seh. Sinan ni di bawah ni, Mak. Putuih sakali dah, ya? Ya. Panurunan, oh, pam-pam dah. Ya. Nah, sinan ti ragu dia nak kata. Jurang pamisah. Gonda urang balik. Foto je lah, beknyo. Kalau Gonda urang tu yakin dia nikah jo urang, kan? Yo, apak mungkin tadi. Karaoke yuk. Mana? Biar aku yang nyanyi. Anggur Merah, ya? Iya. Secawan madu. Secawan madu. Cincin putih, secangkir kopi. Oke. Mahal, oke. Kandas, fitnah. Apa lagi? Terus. Tu lamo lah tiang lagi dulu. Paso ni, apa ni, eh? Balik hampir panen tu, ya. Terus. Lai isinyo, lai. Ayo, video. Baru nak masuk YouTube. Oke, sap. lagi namanya, biasa tu lagi. Siko batua ya kali ko. Kali awas ini lah. Tapi malam sekolah bukan ya? Ya, malam. Kenapa di Bang Peng ya? Baik, baik. Ini kan kawan Siti. Ya. Eh, marlah gua bangsa lu bisa deh. Tolong kunci. Tolong deh. Lain mah. Nak terbaik isan be. Terbaik di mana? Ai mana talus? Ah, suka talus, oh. Ah. Ah, udah pindah memakai Jetson. Saya salah. 20.000. 20. Lah sapu, lah sapu boleh. Lah, tinggal macam apa je boleh. Di kampuang kan dapat, kalau jalan ka kampuang ya. Ya. Nice. Song. Terus. Oh, bersatu di rumah ya. Oh, tu orang halus ni tu. Ha? Pulang lah, pulang. Yo. Ah, suka.